Madzulo bwino ndipo ndi nthawi ya Nkhani mwatsatanetsatane ndipo muli ndine Charles Banda. Koma kuyamba nayi mitu yake. Commissioner wakale wa MEC Alinda Kunje amupeza ndi mlandu wakuti ayankhe pa nkhani yokhudza kuyendetsa galimoto mosasamala. Boma alipatsa chilolezo chakuti lifufuze za imfa ya Bob Mtekama. Mu nkhani zina CCP Blantyre Synod ichititsa chisankho cha atsogoleri ake ena. Tindizi ndi zina zambiri tikhalire limodzi. Tsopano nazi nkhani zonse. Bwalo la milandu la Chief Resident Magistrate kuzomba lapeza yemwe anali commissioner wakale wa bungwe la Malawi Electoral Commission MEC Alinda Kunje komanso driver wawo Jones Tewesa kuti ali ndi mlandu woyenera kuyankha pa mlandu ozengereza ndi kunyozera. Anthu awiriwa akuwaganizira kuti chaka chatha mu mwezi wa December anatchingira mdipiti wa galimoto za mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera pa msewu ochokera ku Blantyre kupita kuzomba kumene mtsogoleri wa dziko linoyu amayembekezera kukapereka masatifiketi kwa ophunzira amene anali atamaliza maphunziro awo pa sukulu ya ukachenjede ya University of Malawi. TSM Monjeza walemba ripoti limene wakuwerenga ndi Elita Soko. Powerenga chigamulo chake, Chief Resident Magistrate Austin Banda anati umboni omwe mbali ya boma inapereka unaonetsa kuti anthu awiriwa anapalamula mlandu kotero ndi oyenera kuti azengedwe. Oyimira akunje pa mlandu wa Christopher Masanje anati mbali yawo inali yokonzeka bwino lomwe kuti ayankhe mlanduwo. Mbali ya boma ndiye tinakumana nawo kale ndithu mokwanira pa nthawi imene amapereka umboni wawo chifukwa ndikuona ngati chimene chimakhala crucial kwambiri ndi nthawi imene aboma apereka umboni. Nthawi imene otsiriza apereka umboniso ndi crucial makamaka pano pamene apeza ndi mlandu otayankhe koma kumbali yokhala okonzeka kumala ndi aboma takhala okonzeka nthawi zonse kuyambira pachiyambi mpaka pano palibe chimene chingasinthe pamusala ndi kuti client athu amene aloyimbidwa mlandu munkhani aziteteze mokwanira malinga ndi zomwe zinachitika pa nthawiyo zimene akudziwa kuti zinachitika munkhani mtomwe. Mbuyomu yemwe adali driver wa akunje pomwe mlanduwu unachitika anauza bwalo la milandu kuti iwo sankayimitsa galimoto pomwe apolisi ankawayimitsa poti anali kulamulidwa kutero ndi akunje. Kutsatira nkhani apolisi analengeza kuti akusakasaka akunje pa nthawiyo kufikira pomwe iwo anakazipereka okha ku polisi. Tili pa nkhani ngati yomweyi, bwalo la milandu mu mzinda wa Lilongwe lapereka chilolezo kuboma kuti lifufuze za imfa ya Bob Mtekama amene adali mkulu wa nthambi ya kafukufuku ya polisi mdziko muno. Mtekama amene adamwalira mwezi wa Novemba mchaka cha 2020 pa nthawiyo adali akuchita kafukufuku pa milandu ingapo ikuluikulu kuphatikizapo imfa ya amene adali mkulu wa bungwe la Anti-Corruption Bureau a Isa Njauju. Boma kudzera ku ofesi ya mkulu ozenga milandu ya boma lapempha bwalo la milandu kuti liwapatse chilolezo kuti afufuze chimene chidapha Mtekama amene malipoti amachisonyeza kuti adamwalira chifukwa cha COVID-19. Stephen Kayuni ndi woyimirira boma pa milandu. Mene abwalo apereka chigamulo chawo tikuyenera kupita ku magistrate court kumeneko akuyenera kukhalapo a magistrate kuti ayioneke nkhani imeneyi mboni zikuyenera kubwera zibwera ndi aboma kuti aliyense amene akudziwapo pa nkhani imeneyi abwera adzapereke umboni wawo molumbira kuti andi pomalizira limene khoti imapereka chigamulo kuti mmene tikuonera papa nkhani iyi ikuyenera kuti inayenda chonchi ndipo iyi iyende chonchi amapereka chigamulo pomalizira ndi khoti. Mmodzi mwa apolisi akafukufuku Ayota Mbanda wayikira umboni kuti wamalonda Azamie Karim adapereka mapepala abodza kuti apeze ngongole ku banki ya Ecobank. Poyankhula pomva mlandu umenenso ukukhudza Victoria Chanza amene ndi mmodzi wa akuluakulu ku banki Abanda adauza bwalo la milandu mu mzinda wa Lilongwe kuti pepala zimene Akarimu adaonetsa ku banki sizidachokere ku Malawi Police Service. Akarimu ndi Achanza akuyankha mlandu umene akuganizira kuti adachita za chinyengo, kukopera mwa chinyengo zinthu komanso kupereka kalata zabodza. Zambiri mu ripoti ili. Pamene bwalo la milandu linakumana lolemba kummawa, executive wa polisi Ayota Mbanda anapitiriza kupereka umboni wake
pomwe anafotokozera bwaloli kunena kuti kalata imene Azamiye Kalimu adagwiritsa ntchito pokatengera ngongole ku Ecobank idali yachinyengo. Iwo anati kafukufuku awo anaonetsa kuti Malawi Police Service sadapereke kalata ya mtundu kwa Kalimu. Loya oyimirira Kalimu pa mlandu wa Alex Nampota anadzudzula banda ponena kuti kafukufuku awo analoperewera chifukwa adasiya mfundo zofunika zomwe zidakathandiza kupeza kuti kalatayo inachokera ku polisi komweko. Anampota kufotokoza amene zinalili m'bwalo la milandu lolemba. Timafunsa mafunso police investigator essentially timaonesa kuti investigation yawo sinaliyokwanira. Mmene anamanga client yathu Mr. Zamiye Kalimu anauza kuti komatu madocument anachokera mpolisi momwemo ndi zikalata zosonyeza kuti mwalemba ndinu pa polisi anauza kuti sitikufuna madocuments amene kaoneseni ku polisi. Ndiye tinabweresa madocuments amene mu court wasonyeza kuti zikusonyeza kuti madocuments anachokera ku polisi komweko. Mr. Bottoman analemba madocuments and client watu sanabe drama ya wina liyese sanabe chikata chilichonse cha ku polisi. So sitikanania kukhala mu court pakanakhala kuti apolisi avomereza kutenga zikata zimenezi nthawi ya investigation ndi zimene timanena. Oweruza milandu a Chief Resident Magistrate Patrick Chirwa ayamba kayayimitsa mlanduwu kufikira masana lachitatu pamene ambali ya boma afunse mafunso a banda. Akarimu komanso achanza anamangidwa pa 12 Novemba chaka chatha powaganizira kuti adagwirizana zobera banki ya Ecobank ndalama zokwana 150 million kwacha mwezi wa August chaka cha 2015. Ofisi yozenga milandu ya boma ayidzudzula kuti kumatenga nthawi kutengera ku bwalo la milandu anthu amene adapha anthu amene akuganizira kuti akachita za ufiti. Malinga ndi ripoti la bungwe la Center for Human Rights and Rehabilitation, anthu pafupifupi 60 awapha powaganizira nkhani za ufiti kuchokera mchaka cha 2019. Tindi zambiri mu ripoti la Wezi Kausi. Munthu amene waphedwa posachedwa pa anthu ochokera mboma la Kalonga amene amupha sabata latha kamba komuganizira kuti amachita ufiti. Ripoti la ofesi yoona zoweruza milandu mwachisanzo ikuchedwetsa nkhani yokhuza Philinus Mulenga wochokera kwa Maulambya mboma la Chitipa. Iyeyu anaphedwa pa January 11, 2020 pomuganizira kuti anapha mwana wake mu ufiti. Kafukufuku amene apolisi anapanga anamangitsa anthu awiri, Menson Ntambo ndi Sano Dikanyika. Anthuwa anawatumiza ku ndende ya Chitipa ndipo zikalata za milandu yawo zinapita ku ofesi yoona zoweruza milandu. Mkulu wa bungwe la CHRR Michael Kayatsa wati ngakhale kuti anthu oterewa kuamanga komabe milandu yawo sioneka amene imathera. Chimene chikuti kumudwisa ife nchonena kuti nthawi zambiri chilungamo sichikumaoneka pa nkhanizi. Mungathe kuona kuti kuyambira 2019 tachita dokumenti ma cases pafupifupi 63 anthu amene aphedwa powaganizira kuti ndi ufiti. Koma pa ma cases onsewo palibe ndi imodzi yomwe imene yapita mpaka ku court kuti ikazengedwe mlandu. Mkulu wa bungwe la SEDEP Gift Trapens wati Malawi akufuna kudziwa kuti milandu yotereyi ikumatha bwanji. Milandu imene yakhala ikukhaliridwa ndithu itengeredwe ku court. Anthu afuna aone chilungamo pa nkhani zosiyanasiyana zimene anthu akhala kuchitiridwa nkhanza. Mkulu woona zoweruza milandu Steve Kayuni anapempha nthawi kuti ayankhepo pa nkhaniyi. Bungwe la Age Fund lagwirizana ndi bungwe la Blantyre Cycling Club pa ntchito yofuna kusonkhetsa ndalama zokwana 35 million kwacha zothandizira kulipirira sukulu ophunzira 75 amene adalephera kupitiriza maphunziro awo ku sukulu ya ukachenjede ya Malawi University of Business and Applied Sciences kamba kamavuto azachuma. Zambiri mu ripoti la Liwereni Mpasa limene akuwerenga ndi Elvis Hoahoa. Polankhula pa msonkhano wa Nkhani ku Blantyre wachiwiri kwa mtsogoleri wa bungwe la ophunzira ku sukulu ya ukachenjede ya MUBAS Sarah Chirwa wati akupempha mabungwe komanso makampani kuti athandize ophunzira amene alephera kubwerera ku sukulu kamba kamavuto azachuma. Zafika povuta chifukwa tunena zana 75 amene anasiya sukulu kuchoka ku kampasi kumakakhala ku nyumba. Komanso tukambazana ena amene ali pa kampasipo komano afika poti atha kungosiya chifukwa cha vuto la chakudya komanso malo okhala. Chiyembekezo chathu nchakuti ana 75 abwiriranso ndipo tilotsimikizika kuti ana amene alipo angakhale zinthu zikuvuta nawo sapeza thandizo kuti apitirize maphunziro awo. Zimene tikuganiza bezonena kuti mwina Loans Board atamatenga mwana wina aliyense
kumbali ya kulipira school fees kwa chinthu chimene chimavuta kwambiri ndi school fees. Zinazo timayesetsa tokha kuthandizana komano makamaka school fees imene imavuta kwambiri ndi boma litaganiza kunena kuti wina aliyense amene wapanga apply kuti akufuna school fees azimupatsa pasamapezeke ena kuti asiyidwa chonsecho anapanga apply kuti atengedwe. Mkulu wa bungwe la EduFund Isaac Ngwata wati bungwe lawo lachilimika pa ntchito yolimbikitsa maphunziro mdziko muno. Kuti dziko litukuke tikuyenera kuti tike patsogolo maphunziro chifukwa mukatenga nyamata amene ali ophunzira bwino maganizo ake amaganizanso bwinonso kwambiri ndipo apanga business yake ikhala kusiyana ndi kuti apange wina woti sanachite ku school pang'ono. Tsogolo la EduFund lilipo ndipo ndilowala ndipo tili ndi chikhulupiriro kuti EduFund ithandiza kwambiri Malawi kunoko ndipo kuti anyamata ambiri akhale ophunzira akhale ochita bwino ndipo dziko la Malawi likhale lochita bwino kuzera maphunziro. Pofuna kupeza ndalamazi kudzakhala mpikisano ochova njinga pa 4 mwezi wa mawa pamene anthu adzapalase njinga kuchokera pa sukulu ya Mubas ku Blantyre kukafika ku sukulu ya Chancellor mu mzinda wa Zomba. Apolisi mdziko muno ati anthu amene ndi khungu la chalubino asamakhale mantha popeza kuti iwo akupitirira kulimbikitsa komanso kukhwimitsa chitetezo mdziko muno. Wayankhula izi ndi mkulu wa apolisi mdziko muno a George Kainja ku polisi ya Nkatabe kumene anakayendera mmene apolisi akugwirira ntchito zawo pothana ndi nkhanza zimene amayi amakumana nazo pansi pa ntchito ya Spotlight Initiative. Feston Malekezo akuwerenga ripoti limene walemba ndi Josephine Chipofya. Akainja amayankhula izi pomwe sabata yatha nyamata wina wa zaka 20 ku Blantyre wa khungu la chalubino anapezeka atafa ndipo mbali zina za thupi lake panalibe. Akainja anati pakadali pano apolisi ayamba kugwiritsa ntchito njira ina yothetsera mchitidwe ozunza kupha komanso kusoyesa anthu a khungu la chalubino. Mwazina Akainja anati posachedwapa akhale akuyitana mkulu wa apolisi mdziko la Tanzania komwe mwazina akakambirane nkhani komanso njira zimene angagwiritse ntchito pofuna kuthana ndi mchitidwe ozunza kuzembesa komanso kupha anthu a khungu la chalubino. Ifeyo mmene timayamba tidaganiza kuti nkhani zimenezi titathana nazo, tidaganiza kuti nkhani zimenezi sidzachitikanso m'Malawi muno, koma tikuona kuti pamene ndilili pano kesi yachitatu yayikulu yachitika ndiye ndikuamvetsetsa ayenera kulira, koma timanena kuti asataye hope mu Malawi Police Service. Tikuchita chotheka kuti tithane nazo zimene zikuchitika padakali pano. Poyankhulapo pa nkhani yokhuza nkhanza zimene amayi komanso atsikana amakumana nazo, Akainja anati pakadali pano nzosangalatsa kuti Amalawi ambiri ayamba mapita ku polisi kukadandaula nkhanza zimene akumana nazo. Ndipo mmodzi wa akuluakulu ku khonsolo ya Nkatabe Chris Saniponi anati kupyolera m'misonkhano yozindikiritsa anthu zakuopsa kwa nkhanza zochitirana pakati pa abambo komanso amayi, anthu ambiri ayamba kubwera kumaulula nkhanza zimene akumana nazo. Zinthu zikusintha kwambiri, anthu ambiri panopa akudziwa za ufulu wawo ndipo akumalimbikitsidwa kubwera poyera kuulula nkhanza zimenezi. Ndiye tikuona kuti kusintha kulipo ndithu tikatengera ndi mmene zimakhalira zinthu mbuyo. Mabungwe osiyanasiyana kuphatikizirapo bungwe la United Nations ayankhulapo posachedwapa zakuphedwa kwa munthu wa khungu la chalubino ku Blantyre kuti nzosakhala bwino ndipo anapempha apolisi kuti achite machawi kumanga anthu amene akukhuzidwa ndi nkhaniyi. Mukuonera nkhani mwatsatanetsatane pano pa kanema wa Times. Tipitiriza kupatsirani nkhanizi posachedwapa zikangotha izi. Kumanga zinthu zokhalitsa, kumanga kwaphweka. Ngati mukufuna katundu komanso zipangizo zomangira nyumba, musachedwe, bwerani ku shopu yathu ya Cash Build kulimbe. Kumeneku mukapeza zinthu zosiyanasiyana komanso zolimba pa mtengo wa zii. Kumeneku kuli manual ceiling boards, garage doors, aluminium ndi steel window frames mwazina. Bwerani mudzazionere nokha. Ife a Cash Build timanyamula kukasiya katundu imwe matigula kumadera ozungulira Blantyre mwaulere. Komanso timapereka upangiri pa zinthu zomwe mukufuna. Mukafuna zambiri mutipeza pa www.cashbuild.co.za kapena bwerani pa nyumba ya City Plaza tisanafike pa Yanakis. Shopu yathu ili pafupi ndi Electra Sales mu Masauko Chipembere Highway kulimbe. Tiyimbireni lero. Cash Build, kugula zinthu zolimba pa mtengo wa zii.
tsiku ndi tsiku moyo umatipasa mwayi wopanga chisankho choyenera, chisankho chokhala ndi thupi losalala bwino, kupanga zinthu motakasuka, kuchotsa mafuta, kukhala aukhondo ndiso odziteteza ku mliri wa COVID-19. Pangani chisankho choyenera lero posankha katundu wa Purity ndi kukhala otetezeka. takulandaniso ku nkhani zathu popitirira ndi nkhanizi. Nduna yona za chitetezo cha mdziko Richard Chimwendo Banda yati ndiyokhutira ndi mmene ntchito yomanga nyumba za polisi zokwana 350 ikuyendera kulikulu la polisi ku area 30 mu mzinda wa Lilongwe. Boma likuyembekezereka kumanga nyumba zokwana 10,000 za asilikali, apolisi, immigration ndi ogwira ntchito ku ndende. Ntchitoyi akuyigwira ndi ndalama zokwana 20 billion malayi kwacha. Wezi Gausi andi zambiri. Atamaliza kuyendera nyumbazi, ndunayi ati kumanga kwa nyumbazo kuthandiza kwambiri apolisi. Iwo ati apolisi opitirira theka amakhala kunja kwa malowa chifukwa chosowa nyumba. Nyumba zimene tizimanga mu nthawi yake pakali pano takali ndi chipsinjo chachikulu chifukwa mwa apolisi 70 amapolisi 100 aliwonse 70 akukhalabe nyumba zimene sizili malo ogwirira ntchito. Ndi chimapereka chipsinjo akati akagwira ntchito amapezeka kuti mwina makwera maminibus kutenga nthawi kuti akafike kumalo ogwira ntchito. Wachiwiri kwa mkulu wa polisi mdziko muno Mary Nyolamu wati kumanga nyumbazi kutenga zaka 5. Mmene ntchito ya polisi imenera kugwirikira anthu ake amenera kukhala malo amodzi kuti akhoza kuti ntchito ikabuka msangamsanga akhoza kukumana ndi kutengana kupita kumalo kumene kuli ntchitoko. Anthu opitirira 400 ndi amene anawalemba ntchito yomanga nyumbazi. Bungwe la Catholic Relief Services lalangiza anthu mboma la Nsanje kuti adzimanga nyumba zolimba kuti adzitetezeka ku madzi osefukira. Izi zanenedwa pamene bungweli linatengera mabungwe amene amagwira nawo ntchito kuti akaone ndi kuphunzira ntchito zina zimene bungweli lakhale kuchita. Thomas Kachere wadzandi zambiri. Mlangizi wa bungwe la CRAs pazomangamanga Amadaliso Jerry ati anakonza ulendowo ndi cholinga chopereka mwayi kwa mabungwe ena omwe amagwira nawo ntchito kuti aone ndi kuphunzira zomwe akhala kuchita. Iwo ati ngati anthu angamamange nyumba zotere ndiye kuti akhoza kukhala otetezeka ku madzi osefukira. Iwo anati anayamba kumangira anthu nyumbazo komanso kuphunzitsa anthu kamangidwe kake komwe kakugwiritsa ntchito zipangizo zomwe ndi zosavuta kapezedwe kake kuti ambiri akhale nazo pofuna kuziteteza ku madzi osefukira. Iwo ati ndondomeko ya kamangidweka inakonzedwa ndi boma chabe kuti iwo akugwiritsa ntchito zinthu zosavuta kupeza m'maderawa. Anthu atasatira zimenezo zotha kusunga chilengedwe komanso zitha kuseva mioyo yambiri ya anthu. One, tilione zipangizo mmene tayendera tapeza kuti zipangizo zimene zogwiritsidwa ntchito kumanga nyumba imeneyoyo sikuti zikulira kuti mpaka tiononge chilengedwe kuti nyumba ikhale yolimba, koma ndi luso limene tikumaphunzitsa anthu kuti njo ikhale yolimba. Titatenga njira imeneyoyo kutha kwa mitengo tipeza kuti tagonjetsa gawo limene lolo, komanso anthu apezeka kuti ali ndi manyumba abwino. Ndi kumbali ya chilengedwe ndikuona kuti ndiyoseva kwambiri. Malinga ndi Jerry, nyumbazo zamangidwa m'maboma Nsanje, Palombe, Zomba, Chikwawa ndi Karonga. Bungwero litapeza kuti nyumba zambiri zimagwa mu nthawi ya madzi osefukira ndipo anthu ochepa okha ndi omwe amamangiridwa nyumba zina zabwino. Enige Chinagandula akwa Ngabu omwe sangakumbukire zaka zawo athokoza bungwe la CRAs kamba kuwathandiza ndi nyumba. Poto bwana ine ndikukuyamikani kopya palibe chimene ndali na chidu kuti kodi zimene zichitika ndi chani. Ndiye pokapoka paja ndaonadi mwafika mwani ngotigwirani ntchito. Ndiye kuchoka pamenepo kufika pano mvula abwera wa mawazi sinamve bwana. Gona panga ndili ine kwa chakunje kutuluka panja cha kuti bwanje kudali mvula ukhala wodabwa pokapo ndikukuthokozani. Ukuyamikani kuti ambuye Mulungu meneyu apitirize moyo wawo mene achapangire anthu yena. Kuchokera mchaka cha 2015 bungwe la CRAs lakhala likuthandiza anthu mu nthawi ya ngozi zogwa madzidzidzi ndipo lakhala likugwira ntchito limodzi ndi mabungwe ena monga Cadicom, CAD, Dodma komanso Tiveta.
Sinodi ya Blantyre mu mpingo wa CCP lachiwiri sabata ino ichititsa msonkhano wake waukulu pamene nthumwi zisankhe atsogoleri atsopano maudindo a m'busa wamkulu wa mpingowu, wachiwiri wake komanso wachiwiri kwa mlembi wamkulu wa sinodi. Chisankhochi chikudza kamba kakutha kwa nthawi yokhala m'mipando ya masauko mbolembole amene adali m'busa wamkulu komanso wachiwiri wake a Miriam Chipeta Banda ndi Amoenda Kanjerwa amene adali wachiwiri kwa mlembi wamkulu wa sinodi. Isaac Salima andi zambiri. Mbusa wa mpingo wa Baraka CCP a Edna Navaya komanso a Lighton Kilowe a mpingo wakachite CCP ndi wakayembekezeka kupikisana pa udindo wa mbusa wamkulu wa sinodi. Abusa asanu a Ernest Mpate, a Humphreys Yambo, a Immaculate Chikwatu, a Jafari Acid komanso a Ane Kapinda ndi wakayembekezeka kupikisana pa udindo wa wachiwiri kwa mbusa wamkulu. Mbusa Baxon Maulidi, a Jimmy Banda komanso a Anderson Juma ndi wakayembekezeka kupikisana pa udindo wa wachiwiri wa mlembi wamkulu wa sinodi. Mlembi wamkulu wa sinodi ya Blantyre abite gama adati chilichonse chili mchimake pa msonkhano waukulu umene uchitikire ku holo ya Multipurpose mu mzinda wa Blantyre, ndipo nthumwi zokwana 477 ndizo zikhale nawo. Chilichonse chofunikira kuti msonkhano ucheke chili rede, ndipo tikuyembekezera kuti 9 o'clock ya mamawa msonkhano wathu tiyamba ndi mapemphero kenako kuchita confirm ma delegates then tikhala tikupanga chisankho kuyambira 12:30. Ambolembole amene akhala pa udindo wawo ngati mbusa wamkulu wa sinodi kwa zaka zinayi adati nthawi imene akhala pa mpandoyi idali yabwino. Ulendo wosogolera sinodi ya Blantyre tikhoza kunena kuti wakhala wabwinoko ndithu, ngakhale kuti dziko lonse lapansi likukumana ndi zinthu zambiri zimene zili zovuta zimene chalichinso nacho chikukumana nazo, ndipo ndikunena kuti wakhala wabwino chifukwa chakuti ngakhale zovuta takumana nazo ngati mpingo, koma sipanafike pokuti takhala kakasi kapena kuti chalichi chikulephera kupita patsogolo. Sinodi ya Blantyre ndi ma presbytery 18 komanso mipingo kapena kuti ma congregations okwana 640. Zabwino zonse kwa atsogoleri atsopano. Nkhani zathu ndi zomwezi koma tisadasiyane nayinso mitu yake. Commissioner wakale wa MEC Alinda Kunje amupeza ndi mlandu wakuti ayankhe pa nkhani yokhudza kuyendetsa galimoto mosasamala. Boma alipatsa chilolezo chakuti lifufuze za imfa ya Bob Mtekama. Ndipo mu nkhani zina CCP Blantyre Synod ichititsa chisankho cha atsogoleri ake ena. Kumbukirani kuti mutha kupeza nkhani izi ndi zina zambiri pa makina ya internet pa www.times.mw, pa Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi, komanso pa Twitter @Times 360 Malawi. Chonde sambani m'manja pafupipafupi, khalani motalikirana ndi anzanu, komanso falani mamaski nthawi zonse kuti muthe kudziteteza COVID-19. Muna ndine Charles Banda, Madzulo abwino.